minutos bago mag alas 9 nin pagkabanggi. Okay, alas 2 minutos bago mag alas 8 nin pagkabanggi. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Sige pa ding nal, paki-areglo muna nung oras yung pirata natin na hourly, then station break, and then balikan tayong intro natin. Go ahead pa ding nal. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Diyos maray na bangi po sa satuya gabos mga tugang sa pangaran po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang DCGB AM, asin ang samuyang sister station 97.1 OK FM sa papamuyuyan ni Station Manager Sugar Asukar. Yaon dyan siyempre si DJ Toyang, Nonoy Palaboy, Don Emilio Nario. Sa pangaraman kan sa indang technical crew sa panginot ni Tata Adriana Rivera. Anak ka-duty man ngunyan si Tata Romar Miliena.
Siyempre sa DCGBAM si Station Manager Glenn J. Barcelon at sa mga mga Executive Vice President si VP Henry, News Director Mar, sa ngarang kan admin si Madam Shirley Delumen asin si Madam Muriel, sa technical crew sa panginutuyan ni Chief Tech Ramir Tanay, ang sa kuya kapartner ngunyan si Kumpadre Nald Baldo, siyempre si June Napolis asin si Tatanems Flora, sa newsroom yaon dyan si Jen Matthew Baliran, sa production yaon dyan si Madam Shia Leron, nakamonitor man siyempre si Angel Mustas asin si Mary Joy Jaresco, tarabang-tabang sila dyan pati naman po sa social media, yan pong DCGB News Online with Jimos Barrios, sa internet man sa broadcast mitabi nationwide, worldwide, netwide sa DCGB News Online, Jerome Nico Martinez. Ako po sa indong magiging kasarabay-sabay, si Pio Fernandez. Sa kuya tabing cellphone number duman sa mga smart subscribers, smart number ko 0942 670-1195. That's 0942-670-1195. Smart. Sa Globe, 09660-730-115. 09660-730-115. Sa Smart tabi yan. Kung ka mo mga concerns tabi, pwede yan dyan na magpaapod tabi ka mo ning impormasyon tabi. Standby mo na all units, yung all units standby tabi, nakakontak kita duman sa probinsya ng Catanduanes. Nasa linya si Gobernador Boboy Kuwa. Boboy, maray na banggi owner kita sa DCGB tabi sa emergency broadcast. Kumusta po ka mo dyan, Boboy, sa Catanduanes? Hello, Gobo. Yes, Pio. Yes, good morning. Good evening, Goboboy. Kumusta po ka mo dyan ngunyan sa Catanduanes? Ini mati-mati may Pio ang kusog ning bagyo, no? Kusog ning hangin, mati-mati may bagamat nagtaas na going to northwest of Catanduanes, pero nagpuod kitang alas 7, nagkusog na kita digdi sa Birak. Nasa upper under kita sa Kapitolyo, kaya within Birak kita alas 7, supposed to be 8 o'clock forecast 8 o'clock, pero as early as 7 o'clock na matita na ang kusog, pero ngunyan na sa momentong ini mas grabe ang kusog, ano? Ang ano kayo ni kuya dyan, mga 200 kps to, mga 200 kps ang mati sa Birak siguro. Then lalo na siguro sa northern part of Catanduanes, per forecast abot in to sa ang bagyong ining Pipito, including na siguro 220 to 240. Makusog po ining maray, Opo. Gob, paki-describe po ka na paros, duro-diretso tabi ang paros dyan sa kod nyan, over. Sir. Hindi, madali lang hindi. Kaya ba, kataning ko si ito yung PDR mo. Oo. Si John, may video arap niya ang detalye. Naka-speaker ka po, Sir Pio. Yeah, oo. Nagdadangog kami. Si John Sortida po, Ito yung PDR mo, officer. Yes, sir. Good evening po. Yes, sir, good evening. Si Pio Fernandez po ini tabi, sir. Pardon po, yung complete name mo tabi, sir. Jun Sortida po, sir. Jun Sortida. Okay, sige, Sir Jun Sortida. Si Sir Jun Sortida, ang PDRRMO Catanduanes. Sir Jun, paki-describe po sa mga parantabay niya to kung ano ang sitwasyon nun dyan, kung duro-dirotsoan paros, kung pirang oras na tabian pagrapado kan paros dyan sa Indo, over. Apo, base po ang ano niyo po sa Subago, 7 PM po na po ang makusog na paros kang hangin. So dire-diretso na po ini. Ang base mo naman po dun sa Zoom meeting with Pag-asa.
expected nila is 8 o'clock to 9 p.m. po. Pero medyo napaamay po ang kusog kang hangin hindi sa Virac. And likewise sa ibang lugar siguro, northeastern part kang Catanduanes, mas makusog po. Kasi yaw na po duman, 30 kilometers na lang po from ang distansya niya sa northeastern part kang Catanduanes. Opo, opo. Iyan na paros tabi, Sir June, sa indong pagkakarkulo dyan and sa indong pagkikipag-koordinar sa Pag-asa, pira ang iabot nyo niya na sustinidong minarapado dyan sa Indo as of now. Over. So, kanina po ang nila is maximum of 195 maximum sustained winds. Pero dahil man po nila pigali na hindi po magkukusog pa, maabot po kan 240 kilometers per hour na maximum sustained. Opo, opo, opo. So, ngunyan tabi, Sir June, dyan sa Virac, nasa command center ni kamo. Ano ang paros? Yes po, sir. Daing puro punto, duro diretso tabi ang kusugkan paros dyan. Over. Iyo po, sir. Kung pa po kang 7 o'clock po. Isus, masarong oras na duro diretso ang paros na 190 more or less tabi, Sir June. Yes, sir. Yes, sir. Opo, opo. Now, dumang kita sa oran tabi, paki-describe kumusta ang oran dyan na matindi ba, torrential, sige-sige o nagpuro-pundo? Dahil mo po nagpundo ang uran na po pa po kasubagong mga 5 o'clock, nag-uuran na siya. And then, sa ngunyan po, ang paros bay daran may kaiba ng uran. Masug mo po. Nagsasabay na ang paros buda oran tabi dyan, Sir June. Yes, sir. Yes, sir. Ayun, opo, opo. Now, any situational report hali duman sa parte kan Bagamanok, Viga, Pandan, Karamuran area tabi ko nanong kamugtakan nila duman. Over. As of the moment, sir, dahil sino na ko contact kasi bago po mga siguro before 7 nagkaigo pa po kami naka-receive pa po kami kan mga reports tinda na medyo maluya pa po ang paros duman. Pero as of now, sir, dahil na po kami ning contact po sa northeastern part. Nako, so totalmente isolated ang northeastern part kan Catanduanes kung ang pagururunan komunikasyon as of press time, Sir June. Over. Yes, sir. Yes, sir. Ay sus, bata duman ang kunyan, duman ang projection baga maagi ang matakan na bagyo tabi, Sir June. Over. Opo. Okay, okay. So kung kumusta tabi dyan, so sa indong accomplishment kan targeted area, ang targeted population na dapat na maibakwar na kung tabi nindo to, na-attain ito nindo 100%. Over. By so far, sir, attain man po ang pagpa-evacuate kan mga individuals po, mga pamilya na yaon duman sa talagang pigapod ng hazard areas po, hazard zones. So, ano may po sinda. Sa ngunyan po, sir, may almost 16,849 evacuees na po ang bilog na Catanduanes. Okay. Okay, now, Sir June tabi, nagkaigo baga dyan ng series of storm surge. Ano po, igo kitang report dyan ng nadanyara na buhay tabi. Over. None so far, sir, di pa man po reported sa buya. Okay, okay. Anong mga lugar po, Sir June, naka-experience dyan ng storm surge sa Catanduanes? Go ahead po. From the eastern side na coastal areas po, going from Mok to Manok, sir. Ayun. Naka-experience po kami kan storm surge po. Opo. Iuman sa natabi, Sir June, salamat din maray, pakibalik po kan linya kay Governor Boboy. Opo. Iyo. Yeah, good Boboy, kung igwa katabi nin pangapudan sa mga taga Catanduanes, dakul kitang nagdadang mo dyan, please go ahead, tabi. Tapiyo, maray na banggi sa kabos, sa mga nakaantabay pa kang programang ini, sa may signal pa, mga po ng sana day mapilit ko, no? Sa norte nga ni, piyo, dahil nakitang nahog, dahil ng signal naman nakasentro ang bagyo ngon yan, pero di nga ni sa Virac, medyo nag-list, pero
mati ang kusog kaya ingat tabi day pero sa magbaltas sabi kaya Mhm. Ambos siguro claro pwede hello. Opo, go ahead po. Sir, naku, naputol na. Naputol na ang koneksyon ng komunikasyon duman sa Catanduanes tabi ito pagkipag-ulay niya to. Kay Gobernador Boboy Kua naputol na ma-establish kita giraray ning linya dyan po sa Catanduanes yun. Sige tabi. Matindi da duman an paros halos 140 sustinido tabi sagkod sa mga oras na ini sa Catanduanes. Nakako kita duman tulos nin impormasyon sa sarong lugar duman sa Bato. Kumusta unta daw kay Sir Renen de los Reyes ta duman an pinagbabagtakan ngunyan kan bagyong super typhoon na ining si Pepito, si Sir Renen de los Reyes kan Bato Municipal Station diyan sa Catanduanes. Sir Renen, marahay na bang you were on air sa DCGB Emergency Broadcast as in ka 97.1 OK FM. Sir Renen, kumusta ka mo dyan sa Bato, Catanduanes? Yes, Peping. Kamay sa binigog ka sa bago pang alas 7, halos pigano na kami kunyan. Pigbabayo na kami kang bagyong Pipito. Nakasafety naman po kami, lagi sa MDR mo kang Bato. Dahil pong rescue yung gigibuhon po, tayo po sa height of the typhoon po, Kuya Ping. And di po na, nagasiwik ba Kuya Ping? Araw meaning so sitwasyon na suhangin po tabi. Makusugo na po talaga Kuya Ping, makusugo na. Iyan na pigi-describe mo tabing paros Sir Renen, ano yan? Duro diretso sostenido na nagsisiwik? Yes po Kuya Ping, sostenido po so niya. So hangin po na piga niya po Kuya Ping. Salamat sa Kuya Ping, tigwa pang PLDT kita ngayon na linya ng komunikasyon po didi. Anong oras nagpo na yan na pagpaparaparos na daing puro pundo tabi Sir Renen, over? Opo, kasubago pa ng alas 7, Kuya Ping. Oho. Alas 7 yung pagkabanggi po. Okay, now dumang kita sa uran. Paki-describe kung ano ang klaseng uran na sa Indo dyan na pinag-receive. Hello, Renen? Yes po Kuya Ping, yes po. Ayun po Kuya Ping, makusugod po sa oran. Sorry po, taday ko naman, di na kayo pwede magluwas. Unsafe na po para maghiling po kung anong sitwasyon po sa luwas Kuya Ping. Nagpatarago na po talaga medyo sa samuyang MDRM office. Oo. Para po sa kaligtasan ni Kabus po, tabi Kuya Ping. Iyo talagang masika mo so police station nag-shelter na. Yes po Kuya Ping. Yan po ang ni PD Police Colonel Edward Quijano na maging safe po kami Kabus sa samuyang pong respective na headquarters, stations, and kung saan po naka-secured po. And kung saan po naka-evacuation center po sa mga kapulisanta. Opo. Sir Renen, paki-describe, ikumpara mo duman sa bagyong Rolly ang intensity o kumbaga sukusog na kan bagyong ining si Pepito duman sa Rolly na iyon na pinakahuri bagang rumi na padong todo dyan sa Catanduanes, over. Iya po, mas makusog po yun sa ko pong experience ako dito Kuya Ping. Mas makusog po yun ito. Bagyong Pipito po na na-experience ko dito sa probinsya ng Catanduanes po. Ayun, so understandable because this is a super typhoon tabi Sir Renen. Yes po, and nasa category, nasa signal number 5 na po kami. Namamatayan na talaga po ang bagyo pong Pipito. Ang niya po, ang rapado niya po Kuya Ping. Oho. Dahil na ning kontak duman, nakahurong ko si Governor Boboy, buda si Sir Jun Sortida, kang kunyan, PDRRM o Catanduanes, ang sabi ninda, isolated na yung northeastern part sa komunikasyon. Kamo dyan tabi, sa indong komunikasyon sa mga police stations, taigo ba kita dyan ni mga VHF, buda iba pang komunikasyon, any report duman sa northeastern part, ini nga Bagamanok, Viga, Karamuran na Pandan, over?
Ano Kuya Ping, ibinaba na po naman ang mga antena po kasusaral daw pa Kuya Ping, kaya talaga po ano po, dahil dumangki linya ng komunikasyon na po through VHF radio po Kuya Ping tabi. So dahil na ning komunikasyon ang northeastern part kan Catanduanes both digdi sa ining cellphone and yung ating traditional na mga VHF radios over. Yes Kuya Ping, pigmomonitor taman kung kamusta ang Globe da smart. Dahil na po, maski po ako, dahil kung nakakontak na po sa parte ng Bagamanok, Biga, Payo sa mga oras na ini. Nako, may God save them tabi dumanta. Sa insin na mahagad ning tabang, sa insin na mahagad ning ayuda, mapaabot ning impormasyon, both down ang komunikasyon. Yes po Kuya Ping, and we pray po they po talaga, we aim also for zero casualty po sa mga oras na ini Kuya Ping tabi. Isus, ang pinagalitan ta dyan because sabi mo na mismo, ika-survivor ka na Rolly, mas makusog ining si Piping. Yes po, mas makusugong po yun si Pipito po Kuya Ping. Ay, si Pipito. Sige. Sige, Sir Renan, we will be contacting you from time to time as long as yung sitwasyon dyan sa Indo, magtatao tabi inin permiso, lalo-lalo na sa ladokan komunikasyon. We are open sa DCGB, magtarabangan tabi kita. Yes po Kuya Ping, hoping na po kung pang PLDT pong line, magkigaw pa kitang komunikasyon po dyan sa Indo sa probinsya ng Albay tabi. Sige tabi. Taka muna sa naan sa muyang link dyan and man kita ning link duman sa northeastern side na Catanduanes tabi. Yes po Kuya Ping. Thank you so much. Ingat ka mo dyan tabi, Sir Renan. Thank you, and maraming po Kuya Ping tabi. Thank you so much. Si Sir Renan de los Reyes, Canbato Municipal Police Station na pinagbabalbalan ngunyan ang probinsya ng Catanduanes kan Super Typhoon Pipito. May susuhugon pa akong contact duman sa Catanduanes tabi sa ining Karamuran sa Karamuran tibaad lamang kung kita maka-contact pa kita sa Karamuran. Okay, igwa kita ning text na na-receive hali sa Karamuran Catanduanes. We will try to get in touch digdi sa satuyang midbidman si Kesing na Tuyor diyan sa Karamuran Catanduanes, northeastern part inikan Catanduanes, duman saro sa mga pinagtutumbok kan na bagyo mata mismo kan bagyong ining super typhoon na Pipito. Bad lamang simbagon ini Kising maray na bangi tabi. Kumusta ka mo diyan sa Karamuran? Grabing kusog na digdi. Opo. Paki-describe tabi pag sinabi mong grabing kusog, primero so paros. Anong oras nagpoon dyan ang paros tabi? Alas 7. Isus, nada ba nagbidig din nagsisiwik ang paros? Ano ang paros? Duro-diretso tabi? Duro-diretso po. Hanggang mo dyan. Dahil pang poknat. Oo. Ang paros dyan, sa wrong direction pa lang ang pighalian, dahil pa nakikibrada. Hello, Kising? Hello? Naku, pahirapan na ng signal. Karamuran Catanduanes po ito, Karamuran Catanduanes. Hello, Kising? Kising? Naku, wala na si Kising, Pero nagakuan pa, andar pa ang kunyan, ang cellphone. Sandali, mari-dial kita, Karamuran ito, Catanduanes, saro sa mga pinag-aagihan kan aagihan kan mata mismo kan super typhoon na si Peping. Nabi yan, mari-establish kita ning contact duman sa Karamuran Catanduanes. Yan, sana makalusot pa. Ultimong boses na nadangog tayo tabi paningnal. Wala. Nako, cannot be reached na. Pahirap pa na. Saro pa bad lamang nakaantabay ka Kising kung mag-text ka pag nag-text ito si Kising, gusto sabihin ni paning signal. Oo. Yan. Sandali mo na. Wala na. Cannot be reached na tabi Kising.
So kasubago pa nga alas 7 nagpuunduman sa Karamuran Catanduanes. Inian saro sa mga nangangaranan bagatabi June padingnald na mga lugar na aagihan kan mata mismo kan super typhoon na si Kising tabi iyan an duman sa Karamuran Catanduanes tabi marita naka-establish pakitanin na linya duman kasubago sa Karamuran kailang naputol na tagrabi ang kusog nga duman nin Paros Budauran sa Catanduanes. Sandali lang muna tamay kul kita importante muna sandali lang muna na may akumulan lang kita. Tabi mo taga, sige po. Sige. May upload lang kita tabi mo na hello Tia Maray Nabanggi. Sisay po ini tabi. Si Ima po ini, Dili po ini sa barangay 17. Opo, ano po? Hello tabi. Madam. Relax lang po muna tabi Ano po sa kumpletong pangaran mo? Si Ima, Dili po sa barangay 17. Ano po ang apelyido ni Madam Emma? Atento po. Madam Emma, atento kang barangay 17 na dadangog ka sa DCGB. Ano po ang pangapudan? Pangapudan ko po dyan sa tugang ni sa Taisa na si Misya na si Papa nagpahingalo na kasubagong alas 3 pasado pong niya na hapon mga 3:35. Sisay, Madam Emma, sisay po sungaran kan tugang mo sa Taisan, over. Si Ikol. Ikol, atento. Umpo. Lulo po yan. Si Primo pa ang kangaranan niya. Lulo mo yan. Yan ang tiga-apod niya sa iya. Si Primo po. Baka nagdadangog sa imong ganda. Hindi si GB Buman. Pigmamati niya naman sa bulod sa Taisan. O di... Pipray-simis siya. Oho. Ano pong pangalan ni Papa mo? Sa Papa mo, si Jose. Jose, atento. Opo, Sir Tio, sabi. Ay, sige. Baka nagmamati siya ng puumpo. Nasaga, magdigdi siya lamang na maano niya si Papa. Sa intabi, dyan sa barangay 17. Opo, tabi, Sir Tio. Sa residensya nindo. Ompo. O sige tabi, Madam, condolence po. Salamat po, Sir Tio. Sige tabi, Ingat sige. po kamo dyan, sana po mag-ano na lamang yung bagyo-bagang nag-apapabot sa tuya, yan po ang pangadji ko na dili naman kita kayan maano. Baga, so sumakalanan sa sana po, baga. O sige po. Salamat po. Ingat tabi. Salamat po. Sige, yan ang pangapudan na naakomodaran niya to digdi po sa DCGB tabi sige. May landslide daw sa may ligaw sa may barangay Basag. Sige po tabi yan ang sitwasyon duman sa Catanduanes na pinagbubumban ngo niyan kan super typhoon na si Pepito. Dahil nakita ning kontak duman sa Karamuran, nakakuha pa kita ning diit na segundo ko ta na kontak si Kising na tuyor kaya lang ito na dalin ay isikuan pala si Pading Eddie na Rodolfo Lugod diyan sa Virac mismo kang Catanduanes pudan taman na standby mo na karon ta duman pinagbubombahan ang kunyan Catanduanes kan super typhoon na si Pepito si Pading Eddie Rodolfo kasarabay tama na digdi sa DCGB. Pading Eddie, maray na banggi kumusta ang kamugtakan diyan sa Virac mo niyan? Iyon na pa din sustained na tapos ang pressure niya talaga namamatay na gari so nag-take off po sa aeroplano. Nako. Tapos ang direksyon ng hangin pade east southeast or southeast ang direksyon. Day pa nakikibrada. Day pa.
Mapirang oras na iyan. Alas 7 nakusog na eh. Pero ngunyan talagang sistemido na. Dai ng puro pundo. Dahil na puro pundo, tapos makusog ang gastinas niya. Okay. Suoran tabi pare, suoran. Ang uran niya, makusog man, pero medyo mati talaga ang hangin. Mhm. Okay, kasi bago nakahoron ko si Rene de los Reyes kan Bato MPS, mas makusog da ini kay sa ki Rolly. Sa imong obserbasyon tabi kumpadring Eddie, kumusta man? Kumpara sa Rolly, dari para sa makusog man sa Rolly. Mhm. Pero ang hiling ko, duman sa area ni Renen, mas makusog ang namabatian hindi duman. Iyo. Dahil sa direksyon ng hangin, malamang masaranik sila duman. Iyo. Maray nga ni tamay kontak pa kami dyan sa Indo sa Virac. Duman sa norte, nakakontak pa ko ni nagkapirang minuto, naputol na. Malamang duman pa din. Makusog naman duman, approaching duman ang mata. Okay, sige. Biyong nagsisiwik ang paros dyan tabi pa de? Dahil mo na daw, pati puro siwik ang mamamati mo niyan. Isos Mario si po. Dahil na dadamot. Sige. Ingat ka mo dyan, kumpadre. Maapod na lang kami sa Indo. Nakamonitor lang kami hanggang may signal. Sige tabi pa de. Sige tabi. Ingat ka mo dyan. Okay, mabalas. Sige, si kumpadring Eddie Rodolfo, pag-iriba niya to yan dyan dati, okay, digdi sa DCGB, yaon siya ngunya nakaistada sa Virac, Catanduanes. Alas 8:29 nin pagkabanggi. Idiretso mitabi ang broadcast sagkod na kaya man kan DCGB as in pinagpatnubayan makitakan mahal na Diyos. Kaming mga personahes budakan na 97.1 OK FM pati na po ang sumaya mga ekipahes. Nasa linya si Karen Ala, dagdagan taan na impormasyon dyan sa luwa situationer. Karen, location and anong nangyari dyan? Ayun, naputol. Yes, Sir Go ahead, Karen. Good evening, Tabi. Yaon kita digdi sa Aptimo, pero hali digdi Tabi isa sa kung area of responsibility na mamatita ng may diit ng paros-paros digdi po sa may Old Albay District. Asin ng mga pag-iliba tatabi digdi sa Aptimo ngunyan, padagos na nasa monitoring stage kan bagyong Pipito, which is said and expected hali na mismo digdi na mamamatian ta sa tung lugar this 9 p.m. Mantang habang nasa monitoring stage tabi digdi Sir Pio, naunang bita ni Inkargado kan Aptimo Engineer Dante Baclao ang paglaom niya na sana sa mga oras na ini na nagkarani na sa tuan bagyo, sana kapos na mga nasa evacuation center kan probinsya, nakasararay ng totalmente, alagad na ka-evacuar na ang mga dapat na nasa evacuation center, lalo na Sir Pio, sa mga nasa coastal areas, sa na-mentional niya, so mga nangyaring storm surge kan duman sa munisipalidad kan Tiwi, asin dyan sa may Puro Boulevard, halagad siniguro man ni Inkalgado kan Aptimo na naka-evacuar naman sa mga tao duman sa duwang naunang na lugar na nagka-storm surge kasubagong aga. Mientras tanto, bilang parte ka na sa indang monitoring, nakaredy ng ang mga rescue assets as in equipment, dangan ang mga personahes na pwedeng maka-assistir sa tahaw kaining kalamidad. Yan tabi Sir Pio ana istorya digdi sa Aptimo, Karen Ala, DCGB News. Diretso kita sa istorya, yaon dyan si Joshua Bino. Joshua, location mo Joshua, and anong nangyari dyan? Yes, Tabi, Sir Pio, maray na banggi sa mga paragtabay, maray talaga na amay nakapagpreparar ang lokal na gobyerno kan Legazpi, Tabi, Sir Pio, bilang pag-andam sa pag-abot kaining si Bagyong Pipito. Sa paglibot-libot kan na mobile unit kan DCGB News around Legazpi port area, Tabi, Sir Pio, nareparota sa nagkaperang mga evacuation center ngunya na banggi na talagang hipid na ang mga tao, trangkiluhon sa laog kan mga evacuation center asin dahil na masyadong ribok. Kasi iba Tabi, Sir Pio, sa mga nakaulay tururog na nagihan so Legazpi Port Elementary School, sarado nga na ang gate, so mga nagkakapirara sa ng mga tanod na mata
na nagpakabantay sa gilid kan mga classroom. Inagyan taman so Ibalon Central School tabi Sirpio kung sa inyo duman nag-evacuar sa mga residentes kan barangay Orosite, barangay Bonot, asin barangay Dinagaan, trangkilohon na sitwasyon na sa laog na kan mga classrooms itong mga nag-evacuar tabi Sirpio yung pamilya. Bantang kung ilalagawan ta na sitwasyon ka na panahon sa presenteng oras na yung syudad ka na Legazpi tabi Sirpio dahil man nagpundo na punka sa bagong pagdidiklom sagkod sa presenteng oras na ini dahil naman nagpundo ang pagbagsakan na oran pero maluyahon pa tabi ini Sirpio may diit lang na mga paros-paros pero kung hihilingon tabi Sirpio dahil patotalmente na mamati digin sa syudad kan Legazpi ang kuso kay ning si Bagyong Pipito na talagang trangkilohon pa na palibot although may paros tabi Sirpio pero dahil nga masyadong makatanyog ki mga sanga ki kahoy pero an oran talagang dahil nagpupundo nakamurmato lang tabi Sirpio sa Tagiti kaya mailing naman dahil pamangkin mga tigbaba na mga areas digdi sa Legazpi City tranquilo pa na sitwasyon man tan nagahalat kita kan oras mismo na pag-abot o pag-ready kay ning si Pipito digdi sa probinsya kan Albay. Kumusta tabi Joshua so compliance sa curfew na pinagpuunan kasubagong alas 7 citywide tabi over? Yes, very good tabi Sirpio ta nariparota sa padagos tang paglibot dahil na nanggad ni Saro kita Sirpio kinahiling na mga tawo na yaon pangunyan sa luwas kan Tinampo. Ang yaraon lang talaga so mga nagbabantay na mga tanod kan mga barangay na yaon sa mga gate sa luwas kan mga classroom kung hain so mga evacuation center tabi Sirpio ta bago mag alas 7 talagang may nagkapira pa na nagpakapayong nagluluwas nagatuturoterdog sa gilid kan Tinampo pero magpuon kay tong so magkaigwa na Sirpio ni na orden ang lokal na gobyerno kan Legazpi na may curfew na pagpuon alas 7 so far sa oras ni tabi Sirpio dahil nakita kinailing kitawong yaon pa sa lawas. Okay di so panahon kumo sa tabi Joshua paki-describe again over. Ang panahon tabi Sirpio talagang gari so ordinaryong aldaw lang baga tabi Sirpio na medyo nagababagsak ang oran. Sabi nga ni baga kaini medyo nakamurmato asa nang sa Tagisti na bagsak at oran tabi Sirpio although medyo may deep na paros-paros pero dahil pa so asin makusog na makatakdag na tabi Sirpio kisa nga. Yan, okay. Sige, taod-taod pa lang Diyos sa makisuyo ko sa mobile 10:30 may kuha may nawalat ako duman sa sakuyang kuweba sa Albay. Roger, tabi Sirpio. Sige, thank you. Ayun tabi Sirpio na presenting sitwasyon dahil pa naman mati digin syudad kan Legazpi na kuso kay ning si Bagyong Pipito sa presenting oras na ni with boy Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua. Dire-diretso sa tuyang continuing coverage kan DCGB AM asin kang 97.1 OK FM sa bagyong Super Typhoon ining Super Typhoon na si Pipito. May caller kita. Hello, maray na bang tabi? Maray na bang dito, Sirpio? Opo si say tabi ini. From pagbubiling ko bago sa aerobic ko, Sirpio. Kamagin pakipaluway po ning diit so monitor mo ta nagfi-feedback po tabi. Pakipaluway ning diit sa monitor mo. Sige po. Pakipaluway kang volume kang monitor at tanganing day mag-feedback or pakipaluway ning diit so volume kan speaker kan cellphone mo. Hello sir, good evening tabi. Good evening, Tabi Sirpio. Opo si say po ini tabi. Si Valenzuela Mark Antonio Tabi Sirpio. Pakiutro po medyo makaskas o pagkataram si say po ini. Si Mark Anthony Valenzuela po, Sirpio. O sige, Mark Anthony Valenzuela. Taga saan katabi, sir? Bagong San Roque po, Santo Domingo, Albay. Okay, kumusta po? Anong sitwasyon? Papaabot mo tabi? Sirpio, anong oras talaga tabi malandfall ito bagyo sa tong lugar, sa Albay? Daiman po, pag sinabi pong landfall, so sentro yan kan bagyo, sir. Ano po? Kaya po. Daiman maagi digdi sa tuos Albay, dumang po sa norte-este kan Catanduanes maagi sumatakan bagyo pero sulawas kan bagyo maafektaran po kita digdi sa Albay kaya nga may mga signal baga kita digdi diyan sa
Santo Domingo, Tiwi, diyan, ang signal diyan na tabi, igwa buda digdi sa 2nd district, buda 3rd district tabi. Ay, tayo. Sige po. Hello? Hello po, hello po. Opo, iyo po, tataod-taod, tibaan may makaulay kaming tagapag-asa. Iyan po, kung makakontak kami duman, kung maakomodaraan sa muyang call, and kung may makahurong tabi kami, tanganing mas maintindihan tapaso, bulletin, taigo talaga din bulletin na maluwas ngunyan alas 8 nin pagkabanggi. Okay po, Sir Pio. Thank you po, Sir Sige, Pio. ingat po kamo dyan sa Santo Domingo tabi, ingat Po, po. salamat po, Sir Pio. Ingat din po kayo, Sir Pio. Thank you so much. Salamat. Sige po. Yan, si Chief Jimmy muna, may darang istorya. Hali dyan sa 3rd Distrito, Canalbay. Kumpadreng Jimmy, thanks for waiting. Please go ahead. Yes, salamat pa di. Anter District haros the same sa pinaglaladawan na sitwasyon dyan sa 2nd Distrito ni Joshua. Dahil pa man masyado nin kusog ki bagsak ki uran and magin paros negative bang kitang na i-experience digdi and magin sumpig tututo kanya to kan bagyong Christine Libon, Bioduran Uwas and iba pang parte kan 3rd District the same. Dahil man panin kahaditan na pinapaabot sa Satuya ang mga nasa MTRRMO tabi padi. And ginanalay ko pasalamatan man yato ta hanggang sa ngunyan sustenido. Dahil nagtatagapalsok pero binabalik man tulos and iguanin na supply din kuryente digdi sa kabilugan kang 3rd District sa mga oras na ini pare. Sige. So ayos okay ban ang sitwasyon pa digdi sa sakuyang area of responsibility. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy Nasalita, hali dyan sa 3rd Distrito, Canalbay. Sige po, standby mo na yung news team, all units, standby all units. Nakakontak kita sa Pag-asa Legazpi, maaraman taan kamugtakan kan panahon si Sir Jim Bordales. Sir Jim, Diyos marhay na banggi, salamat sa oras. Sa DCGB po ini si Pio Fernandez tabi. Po, ang marhay na banggi mo po sa imong kaibang Pio asin duman sa mga padagos niya itong nag-aantabay sa DCGB. Opo, Sir Jim, madangog mo na tabi kami kan latest bulletin and mag-uristoryahan kita, i-simplify ta na lang taod-taod. Please go ahead po. Iyo po ang update digdi kay Bagyong Pipito. So mas nagrani na po ang sentro ini o sumata digdi nga ni sa isla kana Catanduanes. So anytime this moment pwede na pong tumama ang sentro kaini digdi sa northeastern portion kana Catanduanes. Kasi naman tiner niya itong sa iyang pusog. Nasa 195 km per hour manggiraray ang sa iyang maximum sustained winds as in Sugastines nasa 240 km per hour. Ini diit na uminangat sa iyang pigtutumbok na direksyon kung kasubago west-northwest. Ngunyan northwestward na po, pero recast niya nasa 20 km per hora manggiraray. Kung warang pagbabago sa iyang presenteng paghiro, asin digdi sa 20 km recast, biglalao man na sa masunod na 12 oras, aniuna ang sentro ka ini sa Costales kang Calaguas Island, dyan sa Binson, sa probinsya kang Camarines Norte. Asin sa masunod na 24 oras, pwedeng nasa bisinidad na po ini kang Karangalan dyan man sa probinsya kang Nueva Ecija sa Northern Luzon. So sa ngunyan tabi Pio, mantinidong nakabandera o nasa erarom kang signal number 5 ining bilog na probinsya kang Catanduanes, kaiba man dyan ining northeastern portion kang Camarines Sur. So adjacent na lugar kang Camarines Sur digdi sa probinsya kang Catanduanes. So kaiba dyan ining Karamoan, Gatchetorena, Lagunoy asin Presentasyon. Mantang signal number 4 ining bilog na probinsya kang Camarines Norte asin ang northern asin southeastern portion kang Camarines Sur, partikularmente ining Sierroma, Tinambak, Goa, San Jose, Tigaon, Sangay asin Calabanga. So kaiba man sa signal number 4 ining northeastern portion kang Albay. So 1st district kaiba dyan ang Tabaco, Tiwi, Malinaw, Malilipot, Bakakay, asin Rapu-Rapu.
Nasa iraruman kang signal number 3 ining natatalang parte kang kamsur so mga dainaunang bitan duman sa signal number 4 and 5 so nakalaog sinda sa signal number 3 asin ang gabos man na mga munisipyo asin syudad kang Albay na dai po kaiba duman sa signal number 4 so nasa signal number 3 po kita. Kaiba man tabi kayo northern portion kang Sorsogon sa signal number 3, particularmente ining Preto Diaz, Sorsogon City, Gubat, Barcelona, Castilla, Kasiguran, Pilar, asin Donsol. Tikaw Island, asin Burias Island, kaiba na itong mga lugar na daina-mentionar duman sa signal number 3, nasa signal number 2 man tabi kayo. Asin Sumainland Masbate na Mantiner na nasa signal number 1. So yan lang po ang update muna manungudig di sa pinaluwas tang bulletin number 12. Bunyan pong alas 8 ng pagkabanggi. Opo. Sir tabi Jim, primero po so matakan bagyong ngunyan as of 8 p.m. Saan po sa location? Nasa na po sa Costales kang Gigmo to Catanduanes. Ang coordinates niya 3.8 north, 124.8 east. So dito na sana matama na po siya digdi sa ininganing munisipyo kan Gigmo to. Opo. Sige. 13.8 north and 124.8 east. Okay. So sa may higmo to na so matakan bagyo po. Okay. Po. Now, gura kadakula ka ini tabi. So kabilugan niya, pira so kabilugan niya tabi. Ini pong mata niya o so mismong sirkulasyon kan bagyo. So mismong sirkulasyon kan bagyo Sir Jim tabi. Opo. Sa ngunyan mantinido pong nasa 300 kilometers itong radius. So 600 diameter po kang bagyo. So gustong sabihon 600 so kabilugan. Iyo po. Di nagdakula siya. Nagsadit. Nagsadit po from 440 kasubagong hapon. So nagsadit siya into 300 kilometers. Okay. Ini pinag-unang bitan mo tabi na 300 kilometers so kabanga iyan so radius Iyo po. Tama. Okay, so nagsadit siya. So ano ang klasifikasyon tabi kay ni Sir Jim? Super typhoon pa tabi? Super typhoon pa manggiraray po. 195 km per hour manggirarayan sa iyang maximum sustained winds. Pero lauman niya to dahil nga ni nagdukot na inidigdi sa kadagaan ka na Bicol. So lauman niya to na posibleng magbaba na ang maximum sustained winds ka ni. Pero posible man na mag-aas o maglangkaw itong gustiness. Iyo tabi. So sangun yan tabi sa kabilugan niyang 600 kabanga 300 laog na so Catanduanes sa Bagyo sa lawas kan Bagyo po? Yan, iyo po. Nasa laog na mismo sindakan lawas kan Bagyo. In fact, sumata sa sentro maagi na sa Higmoto. Yan po. Okay. Now, digdi tabi sa Albay Sir Jim, medyo curious ang tawo. Kalmado, turo tagiti sana what could be the reason and ano po ang ang location niya to nasa laog na kita kan Bagyo ta igwa na ba kita ning signal numero 4 duman sa mga nasa northeast kan Albay and 3 so natatada ano po pirang distansya taman sa mata kan Bagyo tabi. Ayun ano po akong hihilingon tagaro magayon na bareta ini dahil nga ni maski nagrarani na sa tuya ining mismong kabilugan kang Bagyo pero bako pa man grabe itong namamatay ang tang bugso kang Duros dahil nga ni nagsaditso sa iyang diametro kaya maski harani na sa Bagyo nagsaditso diametro kaya daita masyadong namatay ang suksog kang Duros. Bako arog po duman sa isla kang Catanduanes talagang mamamatayan po duman sa maximum sustained wind dahil ngani mas nagrarani na sinda sa mata and then duman naman sa lokasyon kan sentro mismo digdi po sa
Legazpi na lang ang Yes, reference given point. ng Opo. reference point. So nasa more or less mga 124 kilometers po northeast ng Legazpi City. Yan. 124 kilometers away kita northeast sa Matakan Bagyo. Iyo po, sa sentro mismo kang Mata. Okay. Now, di anre so kabilugan 600, an kabanga radius 300. 300 iyo. Pero ang location niya to, Legazpi Pagururunan, 124 kilometers northeast kita hali duman sa Matakan Bagyo, nasa laog man kita kan lawas kan Bagyo ngunyan. Yan, iyo po. Nasa Marisbisan kita kaining sining inner rain bands kang Bagyo. Yun, nasa Barisbisan kan inner rain bands kan Bagyo. Pero kindly explain signal number 3 and rest of Albay para kang northeastern ining mga nasa first district. Natatarog kay ni Sir Jim, anong characteristics taarog kay ni pa ang namamatian ta? Will this deteriorate day kita magkampante o duro-diretso na ining arog sa nakaining namamatian tang kalmada tabi? Ini po dahil nga ni approaching pa lang sa Isla kan Catanduanes, so as in balikan ta itong pagbabago kang sa iyang direksyon sa ngunyan, so medyo uminangat. Kung kasubago medyo padungdung kidiit, uminangat siya. So hopefully maging dahilan po ini kung daita na masyadong mamatayan itong mas makukusog na duros nga ni nga dara kaining bagyo, plus so pagsadit kang sa iyang diametro sa sangunyan. As in, taro pang factor dyan, ining pagdukot nga digdi sa kadagaan kang Bicol region. So yan po ang mga factor kung yata na iiling ta na daita na lalauman na mas makusog pa ining namamatayan ta. Although, daita man po pig tataraman o pig-iinggan niya ritong sa tuyang mga kababayan digdi sa lalong-lalo na sa Albayano na magkampante na. Yaon pa man po giraray ang posibleng piligrong dara kaining bagyong si Pipito nga ni dahil nga ni anion pa sana siya sa satuyang bisinidad. So day pa man totally nakatahali. Actually, nasa laong pa nga ni kita kang lawas niya. So although may mga tinaram kita na medyo makakapag-inggan yan sa tuya na pero maging kampante, pero day pa po una. So ang alatunta na magrayo talaga digdi sa tuyain si Bagyong Pipito. Okay. So day makakampante pero kung man-maintain ining sa iyang direksyon na nagbirik na siya patuo, nagpaitaas na, and so speed niyan 20 kilometers per hour, medyo maray-ray na bareta ini sa tuya, and so sa tuyang ma-experience siya na kusog tabi bako ng gayo kumpara sa projection kasubago kanday pa ini tuo si Super Typhoon Pipito. Iyo po, tama. Yun. Okay, now so are we expecting padiit maski dukot na sumata kan bagyo duman sa higmo to sa northeastern side kan Catanduanes, and mag-abante na ining si Super Typhoon Pipito, kita digdi padiit ano ang description mo tabi Sir Jim, magrarahay-ray na padiit? Sa ngunyan dai pa po dahil nga ni pa lang garo nangangabangaan pa lang kita digdi sa ayun uning lawas na. So siguro ang gradual improvement kang sa tuyang weather, mamamatian tapayan mga atyan pang maaga habang nagtataas pa ining si Bagyong Pipito. Actualmente tabi piyong niya na iiling ta digdi sa satellite na duminukot na nga ni ini sa iyang mata digdi sa Higmoto, naku. Eyewall niya una. So, most likely, namamatayan na dyan. So, makukusog talagang duros. Yaon yan dyan sa eyewall niya. Dakul kitang nag-arantabay sa Catanduanes tabi, mababayaan ta mo na so Legazpi Albay ta medyo guro good news ning di dakul kitang mga parantabay sa Catanduanes covered panindo yan. Sangon yan sa monitor nindo diyan sa northeastern side kang Catanduanes, mga pirang puwersa
nin paros an sa indang pinagasaparngon yan dyan. Go ahead po. Kung pagbabasehan ta ining maximum sustained winds na pwedeng mamatian pagka super typhoon, nasa ano yan, more than 185 kilometer per hour or mas higit pa nga ni dahil Opo. ang maximum sustained winds na dito 195. So most likely iyo po yan ang namamatayan ninda. Pero duman sa uning na tungudan mismo kang mata, magiging kalmado ang panahon dyan. Pero yan po, diit na oras na as in, makusog na naman ka ng duro sa abang nagtatravel ining matakang bagyo. Opo. Mga tugang, we are now talking, bayan tamo ng Ligaspel Bay, we are now talking magkatanduan esta sa tuya yan na sister province, kataning taman sana. Ngunyan, ang matakan bagyo ngunyan sigon sa indong satellite monitor, Sir Jim, duminukot na duman sa munisipyo kan Higmoto. Gura no kadakula ang matakan sa indong pag-estimate, tabi, Sir Jim? O kung susukulon ta po from end to end kaining ang mataka ni sukaton ko daw. Mga pirang kilometro, mga 27 kilometers daw yan more or less. Kadakula. Po ini, pero dakula. Oho. More than 30. Nasa 26.4 ining so kumbaga crosswise pero medyo hadapan ining pa lengthwise. Yes, oo. So most likely nasa arog kayan nasa 25 to 30 kilometers. Yan, iyo tama. So estimate taman digdi tabi, Sir Jim. Now, nayapot ko yan ta. Igo baga kita kaning process of computation, considering yung speed yan direction, pirang minuto yan makalmada ta tibaad so mga nag-arantabay yun sa Catanduanes, particular sa northeastern side sa Higmoto, magruluwasan, magbirelik na, pirang minuto ang ma-experience nindang kalmada tabi dyan, Sir Jim, tabi. Ini po, since daiman talaga maagi so mismong center kang ining mata, so it na minuto lang po ini dahil iniabot ti mga sarong oras. Tagaro side baga po piyo ining southwestern side kang mata. Ayun. Iyo lang ang matama digdi sa mga munisipalidad kang ininganing Higmoto, Biga, Bagamanok. So diyan sa Pandan. Okay, so day mahaloy ang lull period yan. Yan, dai po mahaloy as in ipigsasabi nga ni ining 20 km per hora, medyo marikas na dalagan po ini kan bagyo. Now, after na mag-side sa inda ang lull period, ano ang mamamatian ninda tabing klase nin panahon? Makusog, paros buda oran tabi or what? Kindly describe tabi, Sir Jim. Digdi po nahiling ta sa satellite, mas light ang kulay niya. So gustong sabihin, along digdi po sa circumference kang mata po, mas lighter ang kulay. So gustong sabihin ka ni, less lang ang oran na dara, pero suparos ang makusog. So iyo po ito ang pagdikayan ta so makusog na doros. Iyo. Pagkatapos na mag-agi kan mata, yao na sukibrada kan na kan bagyo. Makusog mo na tapos paluway na naman. Iyo po. Oh, yun. So, mas maray na ipasabutan. Dakul kita as of this moment na parang tabay dyan sa Catanduanes. So, Higmoto, pati na mga northeastern side, Bagamanok, Agian niyan, Biga, Pandan, Karamuran sa Sakubon. Iyo po, yan ang agi talaga. Kaya pala, Sir Jim, sumanga kan igwa pa kitang latest contact duman na daing nga inagduang minuto. So description na duman, daing puro pondong rapado tapag harani pala sa eyewall, duro-diretso iyan. Yan, iyo po, makusugin talaga pag niyaon ka sa eyewall mismo. Yan, kaya pala arog kaan, daing na naputol na nga yung signal kan contact duman sa northeastern side. Nasa eyewall sinda palan. Okay, so yung tabi insofar as Catanduanes is concerned, and digdi sa Albay tabi, Sir Jim, iyo na ini ang klase kang panahon na ma-experience yan sa good maaga o ma-deteriorate pa inining diit? Ini po sa sangon yan, mga sa masunod na siguro mga sarong oras, undong-duang oras, so
kusog-kusog pa po ini. Pero after kayan, nilauman na niya to na ma-deteriorate na yan. Marayo naman ang ani ining sirkulasyon kang bagyo digdi sa tuya. Okay, kindly repeat, nadango, kuma-deteriorate tabi? Opo, ang mga after siguro mga saro, sundong 2 oras, pwede nang mag-deteriorate dahil ano na kita rayo na kita o papaluwas na kita duman sa lawas kang bagyo. O after mga 1 or 2 hours. Opo. Kapag sinabi tang deteriorate, medyo maluya na. Opo, yan. Ayun. Mga 11 o before midnight medyo marayray na ning diit. Po, marayray na ta. Pagka nga ni, siguro at yan na alas 5 nin maaga, nasa ano na ini, dyan sa Cam Norte, Calaguas Islands. Iyon. So dakulang bagay na suminadit siya tapos nagtuo pa siya. Nagtuo ning diit. Di sa aga po din akong maglabas, Sir Jim. Aday pa po, ano pa yan, igwa pa siyang guyod-guyod na mga dampog o ining panganmuron. Iguguyod pa niya. So bako pa talaga totaling makusugan sa ludang ta. Iyo. Okay. May mensahe digdi hali sa Catanduanes, pig-describe mo na sa Catanduanes, mga pirang oras inda duman, lalo sa northeastern side na bubumbahan pa ka na raw kay na sitwasyon ng panahon tabi. Go ahead. Ini po dahil minaagi pa sa nasumata, medyo huro halaba pa po ang kumbaga ita-travel kang kumbaga ining isla So maagi pa kaya sa lawas mismo. Balikan ta sa diameter niya, nasa 300 ang radius. So ining 300 siguro more or less mga pa yan, siguro mga kabangang mga 12 o 15 oras pa. Naku. Bago ka makaluwas dyan sa mismo lawas kan bagyo. Outer rain bands o kang bagyo. So mga more or less 12 hours pa an kukonsumuhon dyan ka na bagyong agianan ka na dyan sa Catanduanes tabi. Iyo po. Kung ano ba tiyo, 300 kilometers divide ka sa 20. Iyo po ito ang more or less mga 12 sundong 15. 15 oras pa. 15 oras. Taking in consideration yung 20 kilometers per hour yung speed, din yung kadakulaan. Nako. Di sige tabi. Sir Jim, salamat sa napakalinaw and nasimbag so halos mayoriya kang kaputan bako sa nakan Catanduanes, lalo na Catanduanes yung pigbubumbahan mo niyan, pati di Salbay medyo may good news tabi, Sir Jim tabi. Po. Salamat man po kasi na padagos po na mag-ingat itong sa tuyang mga kababayan dahil sa sangon yan nasa laog pa kita o anion pa sa tuyang bisinidad ining si Bagyong Pipito. Dahil po na makakampante Oo. So padagos po na mag-antabay sa mga abiso ka na pag-asa through local radio station araw po sa inyo sa DCGB. Salamat man po. Opo, Sir Jim, before I let you go, yung northeast ka na Albay, iyo man, medyo makurukulpa na sa mga masunod na oras. Iyo man po, lauman taman po yan habang nagrarayo si Bagyong Pipito. Opo. Thank you so much, Sir Jim Bordales. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po and mabalis. Yan na po. Komprehensivo. Catanduanes, mga kababayan ko dyan, hahalawig pang orasan ko konsumuhon nindo na aagihan kamo ka na bagyo. Mga 145 kilometers per hour more or less na doon and yung oran sustinido pa and ngunyan nagdudukot na po yung mata dyan sa northeastern side kan Catanduanes as of press time. Real time po yan na pigasabi, pinag-describe kan Pag-asa Legazpi sa pagi ni Sir Jim Bordales. Kaya palan padingnal, so mga kahuron ta duman sa northeastern side na nawara na nga yung signal, it is because sinda harani sa eye wall or nasa eye wall mismo, diyan ang makusog na todo na puwersa kan bagyo tabi. Sostenido yan dahil ka puro punduhi. Sag kun na yaon pa ang sirkulasyon kan bagyo. Anong advice mo tabi padingnal? Station break muna buda oras yung pirata o diretso ta na si Pading Jomar.
diyan sa Premier Distrito kan Albay. Ano, taod-taod Pading Jomar, standby muna, tamay station break daw muna si Pading Ju, nas Pading Nald, and then Horacio Imperata. Mabulta kita pakalis ka nagkaperang pagirumdum. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Sige, kasabay man giraray dyan ang 97.1 OK FM. Alas 9:05 ang tamang oras. Ako po si Pio Fernandez sa inyong kasarabay-sabay. Sagkod kitang alas 10:30 nin pagkabanggi sa continuing emergency broadcast kan DCGB AM asin kan 97.1 OK FM. Si Pading Jomar, thanks for waiting. Kumusta dyan sa First District, Pading Jomar? Good evening. Salamat Pading Pio. Good evening sa mga parantabay. May paros-paros na digdi. Sa lokasyon ko malilipot, 30 or 1 hour ago, naglalakaw-lako ako digdi sa luwas, sa pasiring diyan sa may munisipyo. Okay pa so panahon. Kaya lang kan magpo na sa paros-paros, bata brown out digdi Parigpio. Brown out ang malilipot, tiwi, malinaw. I'm not sure kung sa tabako brown out, kaso bago nag-brown out naman pero nagbalik sa ilaw. Dahil ko aram ta pagabot ko din sa malilipot nag-brown out baka kasabay sa tabako. Well anyway, madiklom kaya so nagluwas hindi ko tako sa luwas. Kaya lang pagparos-paros, dahil ko nahiling kung ano ang darakang paros sa Mariklom, kaya guminili ako, dahil ko baka may kasabay na kung ano-ano yan na pwedeng tumama. Ang uran is manipis, pero darakang paros, panigniyo. Ang uran, ang pagtama sa imukan paros, may carry ba ng tubig? So, kung manipison lang ang uran, ang sitwasyon, sa laog ka nakalis na masarong oras na, hindi sa banuaan kan, malilipot pero bako talaga siyang makusog pero kung hilingon ko kung inestimate ko so pagkusog niya gradual
na nagkusog tapos siguro sa nakalis na 30 minutes, steady na ini. Yan. Steady nga araw lang kayo ni kakusog. Mm-mm. Sana dahil na magdagdag pa, dipisil na. Ang mga tao dahil ng tao lamang sa luwas sa Padigpio, mala an hour ago, ako na sana naglalakaw-lakaw dyan sa luwas. Oo. Which means talagang nakakiping na sinda, naghahalat na lang na mag-abot asin maglapwas so bagyo. Iyan pwede ang sitwasyon digdi. Duman sa Banuan kan tiwi kaurong ko pa sana si Mr. Manuel Damo, Oo. ang MDRRMO, ta iyo bagay ito ang halos mangyayari paghali sa Catanduanes, direksyon kan Aurora ang bagyo. Mm-mm. So pinakaharaning agian sa First District itong tiwi. Yes. Sabi niya, before nag-brown out more than an hour, mga an hour ago, ang nag-register duman sa side ng automatic weather system, 50 to 60 kilometers per hour ang Yes. paros. Oo. Ito ang nag-register sa inda, kaya lang ngayon nag-brown out dahil na ito na monitor. Pero sa estimate niya, yung manggirarian na mga nasa 60 kilometers per hour ang paros na namamati sa Banuan Kantiwi. And ang uran, parehas man, hindi sa malilipot, manipis na daralang kang paros ang uran. Kasabay kay ni, pinahimutikan man ni Mr. Damo, so nagluwas na mga informasyon, post, hapot, garo hapot sa Facebook, may connection sa aligadong landslide sa may Siwol kan Barangay Bayong, asin Dakulda ang gadan. Sinabi ni Damo na kan mabasa niya man ito, nakahaputan sa Facebook, tulos niyang kinontak ang mga miyembro sa Kantiwi PNP na nakadestino duman sa Barangay Bayong, asin nagkumpirmar na negatibo, fake news ang naunang bita na mga informasyon. Yan. So, Oo. standby lang ka ako na di pa rin Pio, and halat-halatod tapag nagluya ini, lakaw-lakawang ko sa luwas, ilingutan naman ang sitwasyon tabi pa rin Iyo, Pio. tapay padita mantang igo pa kita ning kontak diyan takamuan na sa sinyal numero 4 sa Albay tabi. Matutok kita diyanin panahon tabi. Pa di nag-brown out lang, di pa di nag-change power lang. Nag-change power pa di. Oo, nag-trip off lang. Sige, di are we on air na tabi on air kita. Sige si Pading Jomar. So pa de, okay pa de. On air na kita pa de? Yeah, we're on air na. Go ahead na. Tama pa de, may pinadala ko sa imong mga contact numbers kang gabos na MDR mo sa First District pa de. Pwede itang direktang harapodan ng mga iyan. Sige. Para ma-live mismo on air sinda. Okay, sige, sige. Okay pa de, out muna, hindi sa malilipot. Sige, paros-paros, asin tubig na dara o uran na dara kang paros sa mga oras na ini. Yan ang report, Jomar Bien, DCQ. Thank you so much tabi kompadreng Jomar hali diyan sa Premier Distrito Kanalbayan na kung saan nasa irarong sindakan sinyal numero 4 dahil lang kaining super typhoon na si Pepito. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Si Pading Al Armario, aramuntan sa iyang location and mga nangyayari. Pading Al, good evening. Please go ahead. Yes, sa command center ako pa de. Dabi giraray kan Legazpi. The same situation, digdi sa Albay District ngunyan, uyop-uyop ang paros na konbensan mina doon in dit na segundos, may kasabay na bago manining kusog kiuran kundi moro mato asa na sa Tagiti ang sitwasyon ngunyan.
digdi sa Albay District. So ang pagkakaiba, kumparata kan na bagyong Christine ta ngunyan relax ang mga rescue team. Ang mga rescue team yaon digdi relax sa command center. Makarong katong Christine na nagkakirigkigan. Kaya busy-busy. Ngunyan standby ka boss ang puwersa kan CDRRMO headed by Engineer Ladi Azor. And kasubago, miniting naman ni nagroron sinda si Mayor Pido Garvin Jr. Kairibahan si Madam Ladi and si acting CSWD head Mading Cecil na Arcilia. May assurance tabi pa na gabos matatawan ki relief. Digdi sa mga affected families kaining bagyong Pipito. Sabi ni Madam Cecil na Arcilia Kasubago, dahil sa kinulang ki supply sa mga supplier pasiriguro man, aros 40% pa lang kada mga barangay digdi sa Legazpi nataawanin relief goods. Kaya na-distribute naman ini sa ibang mga barangay. Pero sa mga barangay na dahil papigaabot may assurance sa CSWD na sa Lunes, sindaman ang priority sa mga dahil pa inabot. Kaya relax lang tabi sa mga barangay na dahil pa inabot ki relief goods and may pigdisponer man si Mayor Pido. Sabi may tabang manali sa DSWD regional office kay director kan DSWD and makakadagdag niya na ayuda digdi sa Legazpi City. Pero ang assurance gabos tabi ng mga barangay matatawan ki relief. Kaya sana pa doro-diretso na sitwasyon na araw gani. Magayon maugmahon na nanangugtaan good news ka na pag-asa, pero sabi nga pag-asa dahil kita maging kampante sagod sa mga masod na oras dahil yan nga nasa yaong pa sa area ta si bagyong Piping. So monitoring kami pa din live gara digdi sa command center. Irabanan digdi ang iba-ibang grupo na ready mag-action. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadre nga. Lali dyan sa command center mismo kan Legazpi City. Diyos maray na banggi tabi dyan sa command center man kan Virac dyan sa Catanduanes mismo. Nakamonitor sa Governor Boboy Cuwa sa satuyang live broadcast sa DCGB News Online. Si Manong Rick Mendoza kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Manong Rick, maray na banggi tabi. Maray na banggi man tabi, Pio. Opo. Matao man akong situationer. Nag-uli ako from Apsimo. Yaon ako ngunyan sa may Ginubatan. Opo, go ahead tabi sa Rick. From Daraga, may parts na brown out. And then pagluwas mong Daraga, Banyag, may ilaw na iyan. Sundo digdi sa may Ginubatan. Pag-abot tabi sa Morera, itong patukad bagakan Morera, may sangakang akasyang na hulog. Kaya kung may autong maagi, maliklik ka tabi sa gilid kang tinampo, tangani kang makalusot. Opo. Itong patukad na ito tabi, Sir Rick sa Morera, itong patukad may nakabalan dyan na kahoy, akasya. Iyo tabi. Bako man kadakulaan na maray, kundi maliklik ka talaga nakabalagbag sa duman sa tinampo. Maray nga ni mga truck ining mga nagabiyarahay sa ngunya na sabatan ko. And then pag-abot po digdi sa may binugsakan area, yaon na ako ngunyan sa Banao, brown out totally tabi, Manong Pio. Opo. Balikan tayo itong nakabalandrang akasya, halik kang Legazpi. Sa lane kan Legazpi, sa lane kan right lane ang nakabalandra tabing kahoy over. Left lane. Left lane. So haling third district ang matataraka diyan tabi over. Iyo tabi, Manong Pio. Okay, so kumusta ang dai man masyadong build up ng traffic gayud ta, dai man masyadong biyahe diyan mga truck sa nakasabatan mo. Iyo, mandiit-diit naman lang mga 5 lang siguro itong nasabat ko. And then may akong kasabay na pabalik sa 3rd district.
Hindi ka natatakot dyan sa bihikulo mo ba? Di ganing white lady dyan kataning ka. Hiling-hiling ko nga din sa mirror, baka iguana sa likod. Masalik ka. Walang iyak. Mata brown out to. May pigagyan kang brown out. Pag tagayling nga dyan sa rearview mirror mo, ang loko-loko ka. Kumusta suoran Budaparos na sinabat mo dyan? Manipis ang uran manang Pio, pati ang paros, bako man siya makusugon. Pero sige, damag po na maghali dyan. May paros buda uran na diit tabi hanggang din sa ginubatan. Oh, well, anyway, na-monitor mo sa siguro kasubago si Sir Jim Bordales kan pag-asa, medyo gurugod news kita digdi sa Albay. Iya, tabi Pio. So katanduanes lang, ngunya pa-informer sa tuya si Goboboy na gulpi man so katanduanes, lalo subirak, kasabay man subirak, nadali man siyempre. Iyo tabi Pio. Sige. Iyo man sa natabi ang sa tuyang detalles digdi sa pasiring sa 3rd District. Nagbalik na naman sa ilaw, nagpalsok diraray. Okay. At yan, paghali mo dyan, igwa pa duman na binayaan akong kuan, sampurado. Alam na. Sige, tabi manong Pio, maray na banggi tabi sa gabos. Thank you so much, Sir Rick Mendoza kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Nagtao man yung sitwasyon dyan sa Kunyan, sa luwas. Apudang tagiraray, tamay kontak pa kita duman sa Katanduanes. Nagulpi man siyempre so birakda ano. Sabi ni Governor Boboy, Boboy, tabi giraray, maray na banggi tabi. Go Boboy, good evening tabi giraray. Iyo. Opo, Go Boboy. May pigpaabot kang impormasyon na pati so birak sa kuno niya nagugulpi pa man siyempre tabi Go Boboy. Yes, Pio. Medyo matimi pa ang kusog, kasubag medyo mas makusog. Pero ngunyan, mati-mati pa ang kusog kang Doros, although pero tracking baga, nagtaas siya, pero abot man siya pa sa birak, mati-mati may ang kusog. Iyo po. Ang bagyong ini. Iyo po tabi Go Boboy ta nakahurong mi kasubago so digdi mismo sa Pag-asa yung center ka na Bicol region sa Pag-asa sa Legazpi. Iyon so description. In fact, so matakan bagyo, nagdudukot na duman sa may Higmoto and kasabay ka mo dyan sa makakakuan managad nin paros halos 145 daw sa pagkasabi ni Sir Jim Bordales and medyo huralawig pa na oras ang kukonsumohon taking in consideration so speed niya ngunyan tabi Sir Go Boboy. Pero Pio, kasubago, I think it's more than 200 ang nag-agi sa birak. Bago ining 145. Yeah, oo. Nagkahuron pa kami ni Jim Bordales, mga past 8 na. Kaya baka iyon na ito sa indang na-register sa kuan sa instrumento 145 na lang. Kaya mas makusog kasubagong na experience nila diyan Sir Go Boboy tabi. Iyo, Pio. Opo. So, sana maglampas na talagang perwisyo ini. Iyo nga ni. Opo. Kasubago, nakaswerte kaming makakontak duman sa Karamuran. Pagkatapos na maputol-suor na tabi Sir Go Boboy, dahil nga nag 2 minutes naputol na matindi na da sa sitwasyon duman sa Karamuran Katanduanes. Si Kising na tuyo, so nakahurong ko duman over. Iyo. Talagang nag-norte ang tama, ining pagpumbara, Sigmoto, Biga, Panganiban, Pagkamanok, Karamuran, Pandan, yan na medyo hilingkong, medyo sentro kang bagong ini. Opo. Well, anyway, Sir Go Boboy tabi, ang primero tang pigisibutan dyan baga, paglapos kan bagi so ma-establish ang linya ka na transportasyon. May mga nakapreposisyon na kitang mga heavy equipments doon, mga bulldozer sa siniba pa sa mga identified na landsland prone na areas tabi. Iyo, Pio, kang as early as Thursday pa, kang nagpapod kita ng council meeting, na nag-report na so DPWH, so Provincial Equipment Office, ang PEPO, na nakadeploy na kita ng mga
depende man sa mga landslide prone na identified siya. Kaya hopefully kung sakali may landslide, within the day, maging possible kung sakaling may mga landslide. Sana daiman. Opo, sana daiman po tabi Goboboy. And salamat sa pagmo-monitor diyan sa Indo sa command center. Naka-DCGB pa lang kamo diyan tabi Sir Goboboy. Yung man, nakamonitor kami. In fact, may mga ang kabarayan lang dahil nawawala ang communication, no? May mga nagpaparescue nga dyan sa may sarong boarding house, may 17 katao. Nakaabang na kami. Nakakahurong pamansinda pero pakusog pa dahil pa kaya mag-rescue. Pero the moment magluluin hindi, may mga duwa-tulong kaming i-rescue. Mga boarding house siguro yun eh. Sa info na eksaktong lugar sa Virac tabi Sir Goboboy? Kabinitan, Kalatagan, mga nagte-text siya na para sa mga iba nakaantabay sa Facebook, pasa pa sa UDRMC. Opo. So, ano ang assurance mo dyan sa mga naghagading akudir tabi? Go ahead, Sir Goboboy. The moment, maging magluluwi ang Doros, pagkaya na kang auto, within Virac man lang, Harani man lang, maatindiran tayo Pio. Opo. Natapot na nagpaparescue Sir Goboboy, ano pong peligro? Baha ba or watabe? Susaro, may nagabanggi sa may 17 atang estudyante nga duman. Nakakahurot man yata, through text siguro, kaso mga volunteer naghalat lang kami ng luya kang paros, ma-rescue na kami. Opo, nagabang kisame. Naku, 17 boarding house yata ini Oo. Naku, sus. Udi help is on the way. Magkakurukul pa sa naan panahon tabi Sir Goboboy po. Apo. Opo, so anuan sa imo nga pangapudan sa mga taga-Katanduanes sa ngunya na bigbubalbalan kamo diyan kan Bagyo tabi. Go ahead po. Dahil pirit magluwas kung sa inang kamugtakan nito, dahil magluwas na makusog pang Doros. Maski maglakaw kita, tatalbuhong kita. Masin magmotor kita, tatalbuhong kita, dahil tabi magluwas. Siguro dito panahon na lang, dito na oras na naman, hopefully within mga 11 o'clock, ba't magluyan naman ang paros kayo saka na kita mag-exposer kung ano man ang gibuhon to. Maglikas kita, mga taod-taod na lang dati. Para siguradong di kitang peligro. Opo. Naubos na so Skyflex mo dyan, Buda Sardinas. Kaya, dahil naman, may reserva pa hanggang sa akin O sige tabi Goboboy, ingat ka mo dyan. Open kami dito sa DCGB para magtabang sa Indo tabi. Salamat Pio sa imong serbisyo. Thank you so much mga tugang si Governor Boboy Kua. Nakahurong mismo niya to mantang igwa pa ning linya ning komunikasyon kitang naestabilisar duman mismo sa pinagbubumbahan kan Super Typhoon Pepito ang probinsya kan Catanduanes tabi. O yung mga Warriors of Light daw kan Aleco 24/7 na naka-standby sige tabi. Inipalan ang pakihuron taman after na mag-agi ining bagyo. Date na konsiderasyon man sa pag-restorar kan kuryente. Sa totoo lang, sanay na kita kaini na may nag-aaging bagyo tabi. Pero ang pagkatapos kan bagyo, sabuton taman po na bako yan basta-basta. Ang buhay kan mga linemen nakataya man dyan. Bako na garis na mako akan tubig papabulos mo, ayos na day po. It takes a lot of technical sacrifice and gulping dapat na obserbaran dyan ta buhay kang lineman. Buda buhay kan mga konsumidor ang nakataya dyan tabi. Day magpara-aprita. We have to understand na ang Aleco, ang capability, medyo limitado. Maray nga na itakasubago sa pahayag ni Mayor Attorney Pido Garbin Padingnald. Iguana ning asigurasyon so Philreca. Inapudan niya na so sa iyang kabady duman na congressman sa
sa Kongreso ining sa PhilReca so asosasyones bagay ni kan mga electric cooperatives igwaning pira ito 50 gayud na teams o 50 or 15 dahil ko lang masiguro na ready na ma-deploy digdi sa tuya sa Legazpi pagkatapos kaining bagyo kaya at least maray na bareta tabi yan diyan sa mga Warriors of Light naka-standby sa Albay Electric Cooperative 24/7 expect na tabi na talagang magti-trip off magba-brown out tabagyo kita ngunyan po. Yan, maray na banggi tabi sa indo dyan. Ay si kunyan, si sa Councilor Mama Mila Bal, tabi, maray na banggi tabi sa indo dyan. Ining ipinadara mo Mama Mila Bal, Councilor Mama Mila, iyan na storm surge, iyo talagaan dyan sa Birak, pading dyan baga ko nagdakula sa Salvacion Birak, gilid baybayon yan. Pag may bagyo pading nalday pauso kay itong mga pigasabing storm surge yaraong kami dyan ang pagtampawakan ining ukol duro lang kami natural lang dyan pading nal yan na storm surge naan kaya baga dakol ang nakaluwas na video sanay dyan ang katanduanes dyan sa may siwol naan ay nako yaraon nandiyan nag-arantabay dahil maning nadidiskwado dyan na so hirak mala justa sanay nga ni pagaro kining bagyo pigaabangan talagaan iyan na ay storm surge na iyan diyan sa Catanduanes and halang kaw minatampawak yaning bigla diyan sa kuan may mga video kita yan sitwasyon ini sa pwede ko ining ipasa sa indo tabi Jerome ining sitwasyon ini sa Birak ini ipailing ta dyan ipasa ko sa imo taganing maipiling ta dyan sa DCGB News Online ipasa ko kay Jerome sige sa account mo sige daw tabi tay kontadigdi so hay na ito so sa imong account Jerome ipasa ta yan sa Birak yan present situation yan duman sa Birak Catanduanes yan okay yung kwanta yung DCG News Online ta may concern si Papa Charlie na Aike yun sandali may tawag kita sa telepono si 1569 Diyos maray na banggi po tabi. Hello sir, good evening. Maray na banggi po. Uya po kami sa Birak. Ay upo, si say tabi ini. Hello po. Yes po, sir. Si say po tabi ini. So kumpleto ngaran mo tabi. Hello. Hello po. Sa Birak po, si Jonathan po, sir. John, ano pong apelyado ni Sir Jonathan? Anong apelyado mo po? Amaro po, sir. Nagamot lamang po, sir, kung hanggang anong oras po ining tusog ni Paros po di sa Birak. Ay, opo. Medyo. Pirang oras po ni Mama yan yung makusog na oras po. Opo. Kunyan iyan, mga lapwas alas 11 pa po iyan tabi. Medyo huro halawig pa ko konsumo na oras dyan bago makalampas tabi ka mo sa lawas mismo kan Bagyo tabi. Ay, korawi po ano to? Kumusta sige pan kusog kan oran dyan? Oran sa Kaparos po, makusubon pong mali ang oran. Kaparos. Sabay-sabay sinda, sabay-sabay. Opo. Iyo, takasubago nakahurong ipalang ang Pag-asa Legazpi, yung pinakasentro mismo kan Pag-asa sa Kabikulan, talagang araw kayo niyan ang mamation panindong paros mo niya na hanggang matanga, mantang nasa laog pa kamo kan lawas kan Bagyo tabi over. Iya po. O ingat lang kamo dyan, ingat lang kamo. Sa inang eksaktong lugar mo tabi? Kabinitan po, sir. Kabinitan. Fiat Seminary po, Kabinitan. Sa Fiat Seminary. Opo. O ingat kamo dyan tabi. Nagamo po kami hindi, sir, kabago pa. Ay, sige. Kuan dyan, God bless ay Ingat ka mo dyan. May mga padi dyan, buda mga seminaristas?
At seminarista po, para ribot na po. Nagpararibod na. Mga padi na lang po rin. So mga pari na sila nagkahulubon dyan. Opo. Di marinas man, kung ayaw ka ang tanganing so mga seminaristas, aduman sa indang mga hayong na. Yung ano po. Di sige, ingat-ingat lang kamo dyan ta. Hayawig pa ang oras na ititinira dyan sa Indo ni Super Typhoon Pipito. Ay, iyo po. Sige, salamat Thank you sa po, pagtiwala. Thank you po. Salamat tabi dyan sa Fiat Seminary sa Kabinitan. God bless. Sige, yan mga kontakta duman while the typhoon is battering Catanduanes. Super Typhoon Pipito is battering Catanduanes. May mga nakakahuron pa kita na igwaning signal si Jonathan Amaro. If mag-brown out, palso ko na ang kuryente nga ni po na maproteksyonan ta ang gabos. Anyway, ready naman po ang gabos na kapag charge na po gayon. Sige tabi, kung depende kaya paano sa sitwasyon, lugar, kung daimanin nakakapurtol na wire, tabi, yan. Madeterminar kaan yung Albay Electric Cooperative, May kuan, di ba po, Papa Pio, taga Catanduanes ka man po? Kumusta man po family mo? Iyo po, taga Catanduanes ako. Duman ako na mundag, pero di na ako nag-istar sa kununyan. Okay man duman, sa muyang pag-iribatabi sa Catanduanes. May kuryente dyan sa sentro kan Legazpi, di ba? Iyon na-receive mo na kunyan. So video, yan po tabi. I-play ta yung pinadara pa rin yan recent hali duman sa Catanduanes sa sentro yan kan Virac sige daw tabi Jerome. Yan. Yang bagaan kwan nahilingan daing sound kan mo yung sound tabi. Sustenido. Sa radyo po nadadawag din do. So paros yan buda oran. Sa video na hiling tabi. DCGB News Online niya na. Simula pa lang to pero as in grabe na talaga to. Virac. Yan. Sa Virac tabi yan. Grabing lakas. Ayun na, nag-loop na si yung tabi ito. Sample lang ito tabi. Latest fresh raw videos na ipindara sa Satuya sa pagiman ni Mama Mila. Mama Mila, salamat tabi. So contact niya man duman sa Catanduanes. Yan. Sige. Si Apo Dantaro, si Kunyan, si Glenn na nito number. Sa bagay ito na duman, nakahoronta naman si Kunyan, si Governor Boboy na kuwakan Catanduanes. Sige. Barasa daw kita kan mga mensahe man tabi. Sila, Sisi Nagaralde, pigshot mo? Gari nadali kita kan si ipon pa pag arog ba ka na ipadingnalan pag may dit na si ipon nadadali kan paas. So sa kuyang vocal cords day pa man naghubag pero madali na sabi ni Dr. Philip Narowa kaya alalay lang ang boses tabi day tapi puwersa si Maray Nabanggi na Garalde. Salamat man sa concern. Good evening, Sir Pio. Nakaantabay kami digdi sa Santo Domingo. Salamat sa pagantabay kan Bagyo sa mga updates. Mag-aragan naman kamo kaini. Diyos ang magbantay sa Indo po.
Balong ko daw si Sir Cedric Daip baka available na kung anong magiging advice niya basusog digdi sa bulletin na ipinagpaluwaskan Pag-asa. Kung ano ang ipinag-abiso niya diyan sa APSIMO. busy. Siya bagang konsultant diyan kung ano ang piga-advice niya nasa kunyan sa APSIMO. So, sarong linya ni Sir Cedric, baka kung pwede kita duman, kung lumusot. Ayun, unattended yung sarong number ni Sir Cedric. Sabi ni 9556, nagpupuon pas na naman ang paros-paros digdi sa tabako may sabay manauran. Iyo po, arog po iyang kaantabi na sa signal number 4 pa kamudyan sa tabako, 1st District. Garo na maus katabi, Sir Pio, garo nag para video okay ka, hehehe. More power to your program, get well to your voice. Salamat man tabi 8770. So medyo suro si ipon ini. Nadali kita Handang oras po natin mamamatian ang paros-paros at paguran digdi sa sakop kan signal number 4. Sagkod na bagang mga pasado alas 11, sabi ni Sir Jim Bordales,